subwoofer kolong Venom VX 8.2 nih guys. Gimana ya hasil suaranya? Booty call. Love me, he give me all his money. That Gucci product could be my sugar daddy. He love me, he give me all his money. Tuh, cakep banget kan hasil suaranya? Jangan lupa pasang juga untuk mobil kamu nih. Untuk kamu yang mau check out, langsung aja check out di Keranjang Kuning ya. Untuk yang mau tanya-tanya, boleh langsung hubungi nomor WA admin kami, atau yang posisi ada di balik papan, boleh langsung main ke workshop. Bye-bye, ditunggu updatean untuk mobil kamu.